Da ni yn amcangyfri bod yna rhyw 7,000, allan rhwng 5 a 9 dydy'r ffigurau ddim yn bendant o siaradwyr Cymraeg sydd dros 65 oed yn byw yng Nghymru efo dementia. Ein ydy'r bobl da ni'n amcangyfri efo dementia, ond y gwirionedd ydy dim ond i hanner fydd wedi derbyn diagnosis ffurfiol. Felly, fel da ni gyd yn gwybod, mae yna bobl da ni'n adnabod sydd yn anwyl iawn ato ni alles efo symptomau dementia, ond allan ddim wedi mynd am diagnosis neu ddim wedi derbyn diagnosis sydd yn hyn. A da ni yn hefyd yn gwybod bod dementia yn effeithio'r teulu cyfan. A mae'r ffigur yma dim ond yn sôn am yr unigolion sydd yn byw yn gorfforol hefo dementia, ond mae'r teulu cyfan wrth gwrs yn byw hefo dementia oherwydd yr symptomau a'r newidiadau maen nhw'n wynebu dros gyfnod eitha maith weithiau. A da ni wedi clywed dros y blynyddoedd yn dod ac o brofiad llawer iawn bod yna ddiffyg cefnogaeth i bobl sy'n cael ei effeithio gan dementia. Yn mynd yn ôl i 2018 pan oedden ni'n dechrau siarad efo'r mudiad ynglyn â be fedrwn ni wneud ar y cyd, nes i gyfnod hefo'r adran ymchwil yn y Senedd a cyhoeddi adroddiad am y diffyg mynediad sy'n yna. Oedden ni'n poeni bod siaradwyr Cymraeg ddim yn mynd at wasanaethau mewn da bryd, a mae hwnnw'n rhywbeth sydd dal yn bryder i ni, a rhywbeth da ni'n gobeithio fydd heddiw yn symud y gwaith yna ni mlaen chydig. Ac hefyd yn yr un flwyddyn, nath Llywodraeth Cymru gyhoeddi cynllun gweithredu dementia, oedd yn danos be oedden nhw yn gredu oedd y blaenoraethau ar gyfer cefnogi bobl sy'n byw efo dementia. O'r cyfnod yna hyd at 2023 ar hyn o bryd fel mae'r cynllun. Yn anffodus, diwedd mae'r gair Cymraeg neu siaradwyr Cymraeg yn dod i fyny yn y ddogfennau gwbl. A felly mae hynna'n danos bod yna lot o waith o godi ymwybyddiaeth yn y Llywodraeth hefyd ynglyn â'r sicrwydd o werthfawrogi bod y iaith Gymraeg yn beth mor bwysig i bobl sy'n byw efo dementia hefyd. Symud ymlaen os gai, plis Egwen. Wedyn, weithiau fydd bobl yn gofyn, wel, be ydy dementia neu ydy o'n Alzheimer's? Mae yna lot o ddiffyg dealltwriaeth be ydy'r gwahaniaeth. Felly mae'r llun yma'n eitha da jyst i ddangos. Mae term ydy dementia sydd yn sôn amdan yr symptomau sy'n effeithio ar y ffordd mae'r ymenydd yn gweithio. Ac da ni'n clywed y term Alzheimer's oherwydd y gymdeithas Alzheimer's wrth gwrs, ond Alzheimer's ydy'r math o dementia sydd mwyaf cyffredin. Felly mae bron i 3/4 weithiau bobl sydd hefo math o dementia ydy'r math Alzheimer's. Mae wedyn, da chi'n cael tua 20 i 30% o bobl yn byw o math vascular sydd mwy hefo cysylltiad pan mae cylchrediad y gwaed ddim yn gweithio gystal, felly fysa chi'n gweld rwy'n allu wedi cael stroc a wedyn bod y gallu i feddwl a cofio geiriau felly weithiau'n cael ei effeithio am gyfnod. Mae rhai bobl, maen nhw hefo be maen nhw'n galw'n mixed, so mae gennyn nhw gyfuniad o Alzheimer's a vascular. A wedyn llai cyffredin wedyn, mae gennyn ni'r mathau fel y Lewy body a'r math sydd yn effeithio ar ben blaen yr ymenydd, felly sy'n gallu effeithio ar emosiwn a sy'n mae bobl yn ymateb y llawedd hefyd. Un peth i gofio ydy, mae'r math o dementia yn gallu dylanwadu ar sut mae'r salwch yn datblygu dros gyfnod. Ydy rhywbeth sydd yn datblygu'n raddol, neu ydy rhywbeth sy'n datblygu allan mewn camau penodol. Ac os ys rhywun hefo symptomau'n dechrau cyn i nhw fod yn 65 oed, ac efallai efo math mwy llai cyffredin, mae angen gwybodaeth penodol hefyd ynglyn ar sut mae'r symptomau yn gallu bod yn wahanol. Felly mae yna link yn fama i grŵp cefnogi bobl sy'n allan byw fo math llai cyffredin ar vascular neu'r Alzheimer's, felly eisiau mwy o gwybodaeth. Diolch yn fawr, sy'n mynd mlaen. Wedyn mae hwnna jyst yn graff sydyn o jyst yn danos sy'n mynd nhw'n amrywio, lle ni symud o hwnna ymlaen. So'r cydweithio yn dechrau fo Merched y Wawr yn ôl yn 2018, pan nes i ddod i Bwyllgor Felyn yn Aberystwyth ar y pryd, math o oes yn ôl dydy pan oedden ni'n cael cyfarfod mewn stafell. A dechrau hefo codi ymwybyddiaeth, cyhoeddi poster yn y Wawr, casglu adnoddau a rhannu adnoddau i hybu'r sgwrs na lle rhwng mam gu a plentyn amdan symptomau dementia fel bod o'n
llai o fraw i bobl da ni'n gobeithio ar y pryd. Diolch. Dyma'r 10 arwydd o dementia gafodd ei gyfieithu gan caniatâd yr Gymdeithas Alzheimer's Rhyngwladol. Ar y pryd, oedden ni'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n codi ymwybyddiaeth oherwydd na'r beth sy'n effeithio ar yr ymennydd. Weithiau mae pobl yn sylwi ar y cod diweddar yn cael ei effeithio. Mae'r ymennydd yn rheoli bob dim yn dydi, felly mae'n naturiol, mae pethau eraill yn gallu mynd yn anhawster hefyd. Felly mae'r 10 arwydd yma lle wedi codi ambell i gwestiwn ylun a wel, dyma beth sy'n digwydd ac os ydy'r math o dementia mae rhywun yn gael yn effeithio ar ffordd mae rhywun yn gweld pethau yn i'r pa ran yr ymennydd neu geiriau, felly ond mae'n bwysig bod pawb yn mynd ati meddyg i ofyn y cwestiynau felly. Ond un o'r pethau ddigon tegwen wrth ar ôl cyhoeddion, bod lot wedi codi, bod hyn wedi codi braw ella, bod bobl yn poeni, felly oedden ni'n awyddus i gynyddu'r ymwybyddiaeth ymhellach hefyd ymysg yr aelodau a trwy Gymru i gyd. Diolch. Felly dyma adnodd arall wnaethon ni gyfieithu gan ganiatâd dynes annwyl iawn o'r Alban o'r enw Agnes Houston. Be oedd Agnes yn deimlo pan oedd hi'n dechrau datblygu symptomau oedd na dim yr colli cof oedd yr anhawster, ond yr symptomau oedd yn ysynhwyredd i hun i brofi a neb yn i weld yn cymryd y pethau o ddifri neu ddim yn meddwl amdano peth. Felly mae hwn wedi gyfieithu trwy gydweithio efo aelodau nath edrych ar y cyfeithiad a gwella arno fo, felly mae hwn ar gael yn Gymraeg a da ni'n dosbarthu hwn ar hyn o bryd trwy glinigau cof, ond fellwch chi weld y linc o fanna i chi gael gweld copi ar y we hefyd, felly i chi gael dysgu mwy amdan sut mae'r symptomau'n gallu effeithio mwy na'r cof. Felly. Diolch. Ac wrth gwrs, y CD gafodd ei greu trwy nawdd yr aelodau'r arian sydd wedi cael ei gasglu a'i reid gan chi fel aelodau i sicrhau bod caneuon Cymreig sy'n codi gwen ar gael mewn cartrefi gofal ar draws Cymru. Teimloedd ni, mae'n bryder bod lot iawn o'r gweithwyr mewn cartrefi gofal ddim yn deall beth i cefndir, diwylliannol, a ddim yn meddwl bod caneuon sydd yn agos i'n calonau ni, ella ddim yn rhywbeth maen nhw'n ymwybodol ohono. Mae'r map yma yn mynd yn ôl hyn y clo, felly swn i ddweud bod o wedi dosbarthu dipyn mwy, ond mae'n danos yma brwdfrydedd rhai rhanbarthau wedi sicrhau bod y CD wedi i'w ddosbarthu mewn rhai ardaloedd, ac allai bod yn le i ail lefel yn hyn ar ôl i ni gael dechrau symud o gwmpas ar ôl y clof nadwy yma. Ac os gynnach chi gopïo can y gan yn eich rhanbarthau neu yn eich cartrefi sydd ydych chi'n gobeithio bu hein wedyn yn cael mynd i'r cartrefi gofal fel bod nhw'n gadael ni wybod trwy arno bapur yn dweud do, da ni wedi derbyn y CD a diolch i chi ferched y wawr am dalu am y gwaith yna. Diolch fawr. Mae copïo o'r CD ar gael yn y swyddfa, dim ond i chi godi'r ffôn, newn ni ddosbarthu'n syth atoch chi neu'n syth i'r cartref. Felly cadwch mewn cyswllt os ych chi yn gwybod am gartref sydd ddim wedi derbyn, ni'n hapus iawn i wneud hynny, Catrin. Gret, diolch yn fawr iawn, Tegwen. Fel o'n i'n teimlo ar y pryd, efo gymaint o CDs adnoddau, y peth gorau fellwn ni'n neud ydy sicrhau bod nhw'n mynd allan, ond mae'r clo yma wedi atal lot rhag gallu mynd i unrhyw gartre'n anffodus, mae wedi bod yn gyfnod anodd dydy. Un peth dwi'n grediniol iawn ydy bod arbenigwyr trwy brofiad ydy lle da ni'n dysgu fwyaf, felly da ni'n cydweithio efo bobl sy'n byw efo dementia ac yn gofalu am bobl i addysgu'n myfyrwyr. Mae gennym ni fyfyrwyr sydd ei bryd ar fynd i nyrsio neu'n feddygfon neu yn gofal cymdeithasol hefyd. Felly mae'n grŵp o hynna ni'n cyfarfod fel da ni heddiw dros y wer hyn o bryd. Os ydych chi yn awyddus yn ei nes yn ei wrth yn bod yn clywed gannach chi jyst i gysylltu fi. Un o'r pethau mae'r aelodau wedi bod yn gweithio arno fo dros y flwyddyn y ddwy dwytha ydy rhannu gwybodaeth defnyddiol maen nhw yn bersonol wedi dod ar ei draws alle wrth siarad efo rywun arall sy'n byw efo dementia mwyn sicrhau bod ni yn cael y gefnogaeth sydd yn bwysig i ni a weithiau mae'n anodd gwybod lle i gael y gwybodaeth, felly mae'r pamffled yma hefyd wedi'w gyhoeddi. Ydyn ni wrthi'n gweithio ar yr ail fersiwn o hwn. Mi gafodd ein Cymraeg ein dwyieithog i gyfieithu yn yr Alban hefyd. Mae aelodau grwpiau tebyg yn yr Alban wedi creu rei a Lloegr. A mae'r ail fersiwn sgynna ni wan yn edrych ar
gynnor ar bethau o gwmpas y tŷ, neu mynd o gwmpas neu gweithio yn yr ardd, pethau. Os chi ddim yn feddwl amdano fo, ond i bai lle bod chi'n byw fo dementia di dysgu, wel, mae'r cordless hoover er enghraifft yn tip gwych, oherwydd da chi'n manem meddwl lle mae'r plug, lle mae'r lead, mae o jyst yn digwydd yn rhwydd y lle. A lot o tips defnyddiol ar y gweill. Diolch fawr. Un person dylanwadol iawn yn y maes dementia ydy'r dyn yma, Tom Kitwood, nath gyhoeddi gwaith nôl yn y 90au, yn sôn amdan y pwysigrwydd o weld y person yn hytrach na'r salwch. Ac mae o wedi deud bod yna 7 o'r anghenion seicolegol sydd gyda ni gyd, os ydych chi'n meddwl am y blodyn yma fel bob un o'r anghenion seicolegol. Y canol ydy cariad, a wedyn mae bob un eraill ydy'r petal fel tai. A na i sôn yn gryno amdan hein yn sydyn hefo chi rwan. Ond os ydych chi'n meddwl amdan sut ti'n newid y sleid nesaf ymlaen, be oedd Tom Kitwood yn deud, beth sy'n digwydd mewn gwirionedd ydy pan mae dementia'n dod, mae o'n chwalu'r blodyn, mae'r gallu'r unigolyn i drio cadw pethau at ei gilydd yn dibynnu mwy ar yr anwyliad neu bobl sy'n gofalu amdanyn nhw. Felly yn lle ni, os ydyn ni ddim yn byw o dementia, di sicrhau bod ni'n darparu yr anghenion seicolegol yma. Cariad. Wel, mae'n ganolog i anghenion pawb yn dydi, so mae'n deud lawer mwy amdan hynny, da ni'n gwybod bod teimlo bod rhywun yn cael ei caru'n bwysig. Y teimlad o bod y sicrwydd o'n rhywun yn agos ata chi, mae'n lot o sôn amdan hyn mewn plentyndod, oes bod plant a'n teimlo sicrwydd o bod hynny'n dylanwad ar draws ei hoes. Ond mae rhywbeth da ni gyd anen ar draws ein hoes, mi welwch chi ddynes y fama allan byw fo dementia, sy'n anen cyfleu chariad a teimlo'r sicrwydd nad ol ydy'r gwrthrych yn fama, ond allan bod o'n reid lot o sicrwydd i'r ddynes yn y sefyllfa yna. Diolch. Cysur, wel, fel o'n i'n sôn am y CD, da ni'n gobeithio bod cerddoriaeth yn mynd i ddod â cysur os ydy o'n rhywbeth sydd yn agos at yn calon a sy'n golygu rhywbeth i ni ynde. Hefyd eiriau neu ystym neu jyst cyffyrddiad a da ni'n gwybod mae mae'n bwysig ydy jyst gallu reid y cwtch na, gallu gafel yn llaw rwy'n pan mae rwy'n anen y cysur yna. Diolch. Hunaniaeth, wel, sy'n anen deud llawer am hyn ac oes i ferched y wawr, ond ella bod anen i bobl eraill wybod bod hunaniaeth yn beth pwysig iawn mwyn ein anghenion seicolegol. A mae geiriau da ni'n defnyddio neu'r tôn wrth gwrs yn rhywbeth sydd yn dylanwadol iawn. A dwi wedi reid y steddfod yn fan'yn, gobeithio bydden ni'n dod at yn gilydd yn Tregaron de, a bydden ni'n gallu cynyddu'r ymwybyddiaeth am bwysigrwydd o hunaniaeth trwy ddathlu yn y steddfod. Galwedigaeth o anghenion seicolegol arall, ac dwi'n meddwl bod hyn, os ydych chi'n meddwl am rywun er enghraifft mewn cartre gofal ac eisiau helpu fo gosod bwr. Os ydy'r person wedi arfer dros o bwr neu wedi arfer darparu bwyd neu wedi arfer tyfu planhigion neu rhywbeth, mae'n bwysig bod ni'n helpu bobl sy'n byw fo dementia i barhau i weld bod gynnyn nhw rôl a bod gynnyn nhw gyfraniad mewn bywyd bob dydd. Mae'n bwysig iawn, dydi. Diolch. Cynhwysiad, a dwi wedi defnyddio llun y fama o'r rhaglen oedd yn dilyn o hen blan bach y toddlers o twcon dementia. Mor bwysig ydy bod ni fel cymdeithas yn cynnwys bobl yn hytrach na yn cadw draw oherwydd bod nhw yn byw o salwch fel dementia. Mae'n bwysig bod ni'n teimlo bod pawb a lle yn y cymdeithas a bod gynnon ni le i gyfrannu a bod pawb yn cael yr cyfle i wario amser efo'i gilydd, felly gymaint a sy'n bosib. Diolch yn fawr. Felly, jyst drwy awgrym o sut fedrwn ni ella helpu i gadw'r petale'r anghenion seicolegol i bobl sy'n byw fo dementia. Wrth feddwl amdan yr anghenion yna, jyst meddwl bod o'n ffordd reit neis i ni feddwl allan wahanol am dementia yn hytrach a jyst meddwl amdan beth sy'n digwydd yn yr ymenydd. Mae'r anghenion seicolegol yna yn parhau tu hwnt i unrhyw diagnosis. Diolch. Felly yn diweddar iawn gaethon ni ddigwyddiad am dementia ar iaith Gymraeg yn y rhithiol yn y ganolfan sydd yn cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru mwyn gwellau'n dealltwriaeth o beth i heneiddion iach a dementia.
Ac gaethon ni 6 goflwyniadau a mae yna link yn fan'na i chi fynd i wrando arnyn nhw. A mae'r fideo nella mynd i rannu os ydych chi eisiau gweld hwnna rhyw dro. Ond be ydi canolfan ymchwilwyr sydd yn ceisio cydweithio efo bobl eraill sy'n gwneud ymchwil, ond bwysig iawn efo trigolion yng Nghymru i wella'r sefyllfa i ni gyd wrth ni fynd yn hyn, neu os ydym ni'n cael yn effeithio gan dementia. Felly gobeithio fydd yr adnoddau neu o ddiddordeb. Adnoddau eraill, wel, mae gwaith ymchwil wastad yn creu adnoddau ar ôl edrych os ydi o'n effeithiol neu beidio, felly mae yna link yn fan'na i chi weld beth ydy'r diweddara'r adnoddau da ni wedi trafod rein yn nhw'n barod. Mae yna adnoddau eraill, da ni'n gwybod amdano fo, mae Betty George wedi golygu llyfr datod, mae Bydwan Elfed Owens wedi casglu profiadau bobl yn byw efo dementia, sydd yn wych o weld mae yna bethau yn y Gymraeg o'r diwedd yn hytrach na cyfieithiadau o'r Saesneg, felly. Mae Elen wedi creu llwybrau'r cof sydd yn lyfr hyfryd os ydych chi eisiau casglu atgofion, ond hefyd nid yn unig casglu ar gyfer y dyfodol, ond i'w ddefnyddio hefo rhywun lle i ysgogi sgwrs amdan yr dyddiau fu. Mae'r Llyfrgell Genedlaethol hefyd wedi gwneud adnoddau ar gyfer cartrefi gofal, mi ylwch chi link yn fan'na, wedi cymryd y lluniau gynnyn nhw yn y llyfrgell a reid nhw ddigidol fel bod yna adnoddau ar gael. Felly mae yna fwy o adnoddau sydd diolch i drefn am hynny, lle de. Diolch yn fawr. So beth sy'n nesaf? Wel, mae yna 2 beth os ni'n licio jyst ddeud sy'n digwydd nesaf. Mae un ydy adnoddau newydd sy'n cael eu cyfieithu o adnoddau o'r World Health Organisation wedi ddarparu ar gyfer rhoi gwybodaeth i ofalwyr. Felly mae yna hyfforddiant dros y we fel tai a llawlyr felly wedi cael i'w greu a i'w ddefnyddio mewn ieithoedd eraill a i weld yn effeithiol ac yn gefnogol iawn i bobl sydd yn cynnig gofal i anwyliaid yn ffurfiol neu o fewn y teulu. A da ni ar hyn o bryd yn edrych i brofi'r cyfieithiau Cymraeg, a mae'r llall ydy'r asesiadau dementia Gymraeg, sydd yn cael ei arwain gan y Ganolfan Cynllunio Iaith, a mae'r Llywodraeth Cymru wedi ariannu hyn fel un o'r argymhellion allan o'r cynllun gweithredu dementia da ni sôn amdano fo nôl yn 2018. Diolch. Felly, os ydych chi yn gofalu am rywun sy'n byw efo dementia neu'n gweithio efo rywun sy'n byw efo dementia, mi fysa gwenllian sydd yn cydweithio wrth i bodd yn cael eich adborth chi ar yr cyfieithiadau yma. I-Support ydi enw'r cynllun gwreiddiol. Ac da ni wedi cyfieithu ac erbyn hyn yn awyddus i sicrhau bod y cyfieithiad yn ein gweithio. Rhywbeth tebyg i fel wnaethon ni hefo'r llawlyr synhwyrau. A mae hyn mor bwysig oherwydd pan os ni'n dechrau yn y gwaith yma, dwi'n cofio dod at Merched y Wawr hefo adnoddau eraill oedd efo cyfieithiad ofnadwy. A mi gyfaddau, oedd o'n anifyr teimlo bod yna lot o bres a lot o amser wedi cael ei wario ar gyfieithiad. Oedd ddim yn teimlo'n iawn i siaradwyr Cymraeg oedden ni weld o wedyn. Felly, os ydych chi yn fodlon helpu gwenllian, sy'n ni wrth yn boddau i gael eich arbenigedd chi fel gofalwyr, neu rhywun sy'n byw efo rhywun sy'n byw efo dementia i edrych ar yr adnoddau yma. Ac wrth gwrs, ydych chi hefyd yn cael profi'r adnoddau yna a gobeithio fydd o'n fuddiol effeithiau hefyd. Diolch. A'r cam nesaf ydy, be da ni'n neud am brofion dementia? Wel, da ni'n gwybod erbyn hyn, mae gynnon ni'r hawliau i gael gwasanaethau yn y iaith sydd yn naturiol i ni. A mae yna gyfieithiadau wedi bod o'r profion sydd yn helpu i weld sut fath o anawsterus i gan rywun sydd yn poeni am ei co neu synhwyrau eraill efo dementia. Ond yr cam nesaf sydd gennym ni angen i wneud ydy, diolch ti, ydy sicrhau bod y profion sydd wedi cael i'w cyfieithu o Saesneg i Gymraeg yn gweithio yr un fath yn y boblogaeth a bysach chi yn defnyddio profion Saesneg hefo siaradwyr Saesneg. Felly, da ni, oherwydd bod hwn yn eitha diweddar, da ni'n edrych i sefydlu grŵp cynhori ar gyfer y gwaith pwysig yma fydd yn paran tua blwyddyn a hanner fydd y grŵp yn cyfarfod allan o 6 gwaith dros y cyfnod yna. Yr cam cyntaf o'r gwaith yma fydd sicrhau bod bobl sydd ddim yn byw hefo symptomau dementia ond yn siaradwyr Cymraeg yn fodlon cymryd rhan yn y profion sydd yn Gymraeg a greu sydd yn Saesneg hefyd.
A mae yna nifer eitha sylweddol i wneud hyn, a dyma lle sy'n gobeithio fysa y mudiad gobeithio yn awyddus chitha fel aelodau siaradwyr Cymraeg i ni gael digon o bobl sydd yn cwblhau y profion yma, oherwydd heb wneud y gwaith yma, byddan ni methu mynd yn ôl at y bobl sy'n gweithio'n glinigol i ddeud, dyma chi, mae'r cyfieithiad yma wedi gweithio o fewn y boblogaeth, a nesaf fyddan ni'n edrych i weld sydd mae'r cyfieithiadau'r profion yn gweithio efo bobl sydd wedyn yn cael eu profi i weld sydd yn byw fo dementia. Felly mae'n ddau gam eitha allweddol. Casglu'r data normadol, da ni'n galw fo, gyda nifer eitha sylweddol o siaradwyr Cymraeg, a wedyn edrych i weld sydd mae'n gweithio o fewn y clinig cof pan mae bobl yn cael y prawf. A wedyn fydd yna arweiniad i ddarparwyr i sicrhau pan fyddwn ni lle mynd at y clinig cof ac anen yn asesu, bydd yr ymarferwyr yn hyderus sut i ddefnyddio'r cyfieithiadau ac yn hyderus yn darparu'r gofal gorau i bobl yn ei iaith, yn ei mamiaeth felly. Felly, rhyw rhaglas a rhyw edrych yn ôl amlaen ydy hwn di bod. Dwi'n gobeithio bod o yn mynd i fod o ddiddordeb a bod chi allan cael eich ysgogi, ond yn hapus iawn i gymryd unrhyw gwestiynau neu sylwadau. Ac os ydych chi eisiau gysylltu fi ar ôl heddiw, wrth gwrs, os ni wrth y modd yn siarad efo chi hefyd. Diolch yn fawr Tegwen am rannu hynna. Dwi wedi mudo pawb yn ystod y sgwrs, felly mae croeso i chi ddandfudo i siarad efo Catrin nawr neu ofyn cwestiwn. A dwi wedi reid yn rhif ffôn a'n e-bost yn y chat os oes rhywun eisiau hefyd. I ni Rwyn. Helo, shwmai. Wnaethoch chi wedi bod chi'n mynd i rhannu'r slides wedyn gyda'r manylion sy'n arnyn nhw, achos fi'n edrych ar o mam, mae dementia arni ddi, a nawr ni'n ffindo mas bod rai o'r pethau ni'n gael, a hefyd fi wedi bod gyda Dementia Connect o'r Alzheimer's. Yr un peth o'n i'n teimlo, nes ni wedi gwybod lot fwy am byti rai o'r pethau hyn, amser gas mam y diagnosis, rhyw 2 blynedd yn ôl, achos bydde wedi gwneud lot o bethau'n haws. Bydde ni wedi deall bod rai pethau, a ddim pwynt trial delio dyn nhw yn y ffordd, ond ni wedi bod yn delio dyn nhw. Am bendant bydde ni'n eitha hapus i gymryd rhan mewn unrhyw brofion neu unrhyw beth arall, ond os ydych chi'n mynd i ddanfon y slides mas, llai gael y manylion cyswllt i gyd o fyna, a cymryd rhan yn rai o'r pethau chi'n sôn amdano. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. A dyna beth sy'n rwystredig dydy, ydych chi'n gwybod bod yna lot o wybodaeth allan, ond mae'n anodd sicrhau bod bobl sydd angen y wybodaeth yn ei dderbyn ar yr amser iawn. Weithiau mae rei teimlo bod nhw wedi cael gormod o wybodaeth, a bod o'n jyst methu cymryd o gyd i fewn, a weithiau mae bobl yn dod o hyd i bethau fel chi'n dweud, lle blynyddoedd yn hwyrach, felly ia, diolch am eich sylwadau. Ond ni ddim di ystyried bod ni wedi cael y diagnosis, p'un o'n ni ddim di deall, yn yr memory clinic o'n i'n Gaerdydd, p'un o'n ni ddim di deall, neu oedd y fenyw meddwl, oedd bod ni'n dangos yr scans un o'r ymenydd i gyd i fi, bod fi'n ni ddeall o fyna beth oedd mynd mlaen, a oedd hwnna'n mis Ionawr 2020. A wrth gwrs, beth ddigwyddodd wedyn, fel chi'n meddwl, ni mewn i'r clo, ti'n mis Ebrill, dyma'r, beth oedd enw, memory link worker yn ffono fi fel siwn ni'n dod mlaen, a yna pryd nes i deall bod nawr dementia ar mam. O'n i'n gwybod bod ei chof fi'n wael, ond o'n i'n ystyried pethau eraill i gyd. A wrth gwrs, oedd dim byd o'ch chi'n gallu gwneud llawer wedyn i gael help ar y pryd. Diolch. Gan bod chi ddim wedi gorfod cofrestru ddod ar hwn heddi, os oeddech chi'n hapus, unrhyw un sydd yma fydde'n hoffi cael copi o'r sleidiau, os rodwch chi yn y chat, os ych chi'n medru defnyddio'r chat, rhowch eich cyfeiriad e-bost yn y chat, dim ond fi bydde'n rhannu fe da Catrin, bydde ddim yn mynd i unrhyw drydydd parti. Neu gallwch chi just hynny e-bost i'r swyddfa'n gofyn am copi, ond os ych chi'n medru defnyddio'r chat, just rhowch eich cyfeiriad e-bost yn y chat, a na'n sicr bod ni yn danfon y sleidiau'n syth atoch chi wedyn. Os ti'n hapus, Catrin, ei hefyd rannu nhw ar Facebook Merched y Wawr bod modd i bobl gysylltu i gael nhw felly hefyd. Na i just cywiro'r sillafu. Bendant, ie. Helen, o'ch chi moyn gofyn, fi'n gweld eich llaw chi wedi mynd lan, ond mae wedi mynd o lawr nawr. Na, i chi'n iawn. Os oes unrhyw un ar croeso chi ddadfudo a gweud unrhyw beth hoffech chi'n neud. Gai ofyn un peth arall, y CD o'ch chi'n sôn am, le bydden ni'n gallu cael gafel yn hwnna, wrthoch chi? Wrtha i hefyd, ie. Ie.
Pa gangen I chi einir? Radur. Radur, lyflu. Ie. Fi'n credu bod copïau da Jane Davies, na I just ofyn I Jane os rhaid gyda hi, fi'n eitha sicr bod rhaid, felly na I drefnu bod chi'n cael un wedyn. Diolch yn fawr. Rita wedi reid Rita o ran e-bost neu jyst o ran gwybodaeth o hynny yn y chat. O ran hela y slideshow mlaen hefyd. Reit, oce. Dwi wrthi'n copio'r chat wan a na I reid neud o ar e-bost wedyn ar ôl y sgwrs os ti isio. O, dwi'n gallu copio'r chat I gyd ar y diwedd. O, na chdi. O, dwi'n allai hela'r copi cyfan to ti wedyn. Oce. Dim problem. Catrin, nes i'n rhaid â fi gilydd. Na, ni iawn. Ga I wneud sylwad os gwelwch dda? Gewch siŵr yn Harred. Iawn. Yn eich cyflwyniad wythnos dwytha, oeddech chi'n dweud bod lot o'r dioddefwyr yn anghofio'r iaith Saesneg a bod nhw'n mynd yn ôl i'w mam iaith felly. Ac bod nhw'n mynd i cragen pethau bach. Rwan da ni'n poeni nad oes ddim digon o ofalwyr sy'n medru'r Gymraeg. Da chi'n bod mewn cartrefi felly. Cartrefi ar gyfer bobl sy'n diodda. Ydych chi'n gwneud rhywbeth tuag at hyn? Da chi'n trio cael mwy o bobl I fod yn ymwybodol o hyn felly yn y cartrefi? Ond dau ddigwyddiad dros y weg un gofal Cymdeithasol Cymru ac ond eto 80 dwi'n meddwl ddoth i'r ddau ddigwyddiad yna lle oedden ni'n ymwybyddiaeth iaith, beth sy'n digwydd o dementia ac adnoddau ac annog bobl I ddysgu felly fel e. Mae'n lot o waith codi ymwybyddiaeth dal, mae'n synnu rwy'n dydy fel siaradwyr Cymraeg bod bobl ddim yn deall, ond dwi'n meddwl na bod y polisïau ar gyfraith yn ei lle, dwi'n meddwl bod yna lot fawr o waith gweithio fel lawr I bobl ddall pam, a pan da ni'n sôn amdan hyn efo bobl sy'n gweithio mewn gwasanaethau blynyddoedd, weithiau da chi'n teimlo bod nhw'n cael, nes i'n meddwl amdano fel e. Dwi'n meddwl bod mwyaf fedrwn ni sôn am y peth. A dwi'n meddwl mae reit ironig, mae'n fwy o sôn amdan ymwybyddiaeth ar gyfer bobl sydd o lleiafrifoedd ethnig yn gyffredinol sy'n beth da fel iddo Betty George yn y cyflwyniad. Ond dwi'n meddwl lle fel Cymru Cymraeg, da ni wedi rhyw gyd byw yn dawel bach ac heb ddeud, wel, gyda llaw, da ni'n lleiafrif ieithyddol a da chi angen sicrhau yn anghenion ni, ond mae'n lot o waith I wneud. Ond mae'n rhyw gyrff newydd gofal sydd yn sicrhau ansawdd o ran gofal. Maen nhw'n dechrau sôn amdan yr anen I sicrhau bo iaith Cymraeg. Ond yn union fel yr strategaeth yn 2018, chydig iawn oedd y sôn am iaith Gymraeg, oedd o bron iawn oedd meddwl amdana ni wedyn lle. A fydd nhw'n ail sgwennu strategaeth nesa, erbyn blwyddyn nesa, swn I licio sy'n fwy o ymwybyddiaeth. Gyn y Llywodraeth hyd yn oed heb sôn am mewn cartrefi gofal. Ac o'n I jyst rhyw deimlo os yr CD, ella dim ond yna yn gwneud I bobl feddwl, o dyw ia fedra I brintio'r geiriau ffwrdd, fedra I gyd gannu chydig o eiriau hefo'r preswylwyr, a wneud iddyn nhw weld y gwahaniaeth mae'n neud I gael canu rhywbeth sydd yn golygu rhywbeth yn ytrach na rhyw gan sydd yn ddim yn golygu'n byd lle. A un o'r pethau gododd yn yr pwyllgor diwetha dyn ni hefyd, Catrin, oedd y ffaith bod amryw o gortrefi yn hyrwyddo'r ffaith bod gyda nhw ofalwyr sy'n medru'r Gymraeg, ond o ymweld efo'r cartref gofal, doedd y siaradwyr hynny ddim bellach yn gweithio yna, ond nhw'n dal yn hyrwyddo'r ffaith bod y Gymraeg yn iaith gyfathrebu o fewn y cartref. Ond yn sgil hynny, I ni wedi bod yn llythyru, a mae Sian Morgan wedi gwneud tipyn o waith yn ardal Gaerdydd, a ni wedi cael ar ddeall nawr fod yna rhestr yn dod allan yn dangos pa ganran o siaradwyr sy'n medru'r Gymraeg mewn cartrefi gofal. Os nag yw wedi cael ei lawnsio, mae fer fi'n cael ei lawnsio, felly bydde hynny o ddefnydd hefyd I rywun sy'n ymchwilio am gartre gofal neu rywun sydd ym moyn codi ymwybyddiaeth yn fwy lleol hefyd ar draws Cymru gyfan. Ac oedd yr archwilwyr cartrefi gofal hefyd, maen nhw'n deud bod nhw'n edrych amdan yr cynnig rhagweithiol, ond yn aml iawn, maen nhw'n deud bod nhw'n gweithio tuag ato fo. A herwydd bod yr
y diffyg yn y rheolau oherwydd bod y cynnig rhagweithiol i wasanaethau sydd yn cael ei rannu gan y traethdalwyr, ond bod chi'n mynd i gartrefi preifat enghraifft, dydy'r gofynion ddim cweit mor dyn na chdi, a wedyn dwi'n meddwl bod yna lot o waith codi ymwybyddiaeth o ran y gwahaniaeth sy'n neud yn y gofal, gwahaniaeth sy'n neud yn yr hwyluso'r gwaith i'r gweithwyr hefyd, y deb sôn am lles yr preswylwyr. A mae Conor Martin wedi gwneud gwaith yn danos y gwahaniaeth i, bai mor fodlon mae bobl yn teimlo, bai mor gartrefol fysa nhw'n teimlo os ydy'r gofalwyr yn rhannu'r un iaith a diwylliant, ond mae yna lot o waith godi ymwybyddiaeth ar hyn oes. A mae yna brosiect hefyd y Cymraeg i oedolion i ddysgu sgiliau sylfaenol y Gymraeg i ofalwyr hefyd yn weithredol ar hyn o bryd. Felly mae hwnna'n rhywbeth ni'n cydweithio arno yn ogystal. Os unrhyw un arall â unrhyw gwestiynau neu sylwadau, croeso chi adael neges yn y chat a newn ni Catrin Hedd yn sicr ymateb nôl iddyn nhw wythnos nesaf wedyn. Unrhyw un arall? Na, wel, beth fedra i weid, ond diolch o galon i ti Catrin. Dwi'n siŵr bod amryw o'r aelodau sydd wedi ymuno dyn ni ar y sesiwn yma, mi fyddan nhw'n barod i wirfoddoli, naill ai lenwi'r holiadur fel bobl sydd ddim yn dioddef hyn o bryd, neu falle i helpu y gwaith ymchwil pellach oherwydd bod aelodau o'r teulu yn byw efo dementia, a i ni gyd yn ymwneud gymaint y gallwn ni i wella'r sefyllfa i'r bobl hynny. Ond diolch i chi gyd am droi mewn. I bawb sy'n aelodau o'r is-bwyllgor iaith y gofal, newch chi aros gyda ni, newch chi pido am adael nawr, newch chi aros gyda ni. Mi fydd Angharad Booth Taylor yn cymryd at yr awenau mewn ychydig funudau. Ond i bawb arall, wirioneddol, diolch i chi am ymuno, a cofiwch bnawn dydd Iau, mae gyda ni sesiwn gyda Comisiynydd y Gymraeg. Maen nhw'n rhoi adroddiad diweddarau ni ar y gwaith maen nhw wedi bod yn wneud, ond os gallwch chi ymuno efo unrhyw gwestiwn da'n hael yn ymwneud â'r iaith Gymraeg, fe fydden ni'n ddiolchgar iawn. Os ych chi wedi cael trafferth ar banciau, neu gyda gwasanaethau, neu gyda darpariaeth, byddwn ni'n falch i glywed, a bydd eto y chat i gyd yn cael ei rannu gyda swyddfa Comisiynydd y Gymraeg ar ddiwedd y sesiwn honno. Ond diolch i bob un ohonoch chi am droi mewn.